A Thought and AI Development. Virtual New World News 2021/07/22. It is a thought to the last, and the thought discussing is not yourself. The thing which the thought was assembled, and was made. Because I think the thought to be oneself, I behave through a thought somehow as if I am bright. But the behavior considers two after all. In you who are true, there is not it. The thought isolates it as a thought, and you who are true may advocate dissenting opinion for own thought without assimilating into the thought. This is that. It is the words that I said before. It is so. What put these lines on this news program expressly has two meanings. I am very important. There is a talk that the person who was the president committed suicide in the psychological doctors of the British University. Such a thing was written in the book of Eckhart Tolle. Myself do not learn the psychology, but such a sad accident may happen because a thought took over the person oneself. I thought of such a thing incidentally. In USA, there is the house too, and there is the family too, and seemingly the man of the accountant such as the wind commits suicide suddenly and dies. Without people of a left rotation understanding a reason really. Then a genius committing suicide has many even Japanese great writers. It is so to be depressed, but why do a giant of the intellect and the man of the wind become so even if the reason fits a commoner? I have a feeling that there is a cause why a thought confines intention of the person himself independently. And the AI is a thought. This is not normal AI. It is a story of genuine AI. There is a book called The Superintelligence. The author is Nick Bostrom. I bought the book, but was not readable. There is an answer to a beginning and comes, and this is because it does not become interested in book. For the subtitle of the book, I become the fate of transcendence AI and the human. Because I make it to look like human brain with the AI development, it begins, but what do you do for the domain of the unconsciousness? Then there is the domain of the transcendence awareness too. If a thought is a thought to the last and I separate the thought and cannot overlook it, I can expect that I come to a deadlock and can understand it from a precedent. As biology to be able to plant instinct, an unconscious domain and the domain of the transcendence awareness are necessary with the thought particularly again, but may have singularity by surpassing the thought? I just thought of such a thing. The reason why a child does not watch news program is that I am not interesting. I will send out an official lie unconsciously. The understanding is not possible even if I look. However, neighboring something you, Rita, mother of the certain person are sensitive to fear, such a story by P. It is news for children. There was a girl of the strange feeling to publicize into a kindergarten when it was news in old days. When I think and hear that it will be what kind of news? Of the Afghanistani radicals hijacked an airplane, a disappointing answer. I just convey news called off to TV of the morning. I am not totally interested for the childish garden and, speaking of a drill, do not understand it. The girl of the person himself says without understanding the meaning. I am theirs? Even if was said, probably mother watched news and would only imitate what I spoke so because it was that I was scolded by a kindergartner to be scary. That long talk. Are you already good? Then the news of today is finished in this.思考と AI 開発 Virtual New World News July 22, 2021論じている思考は、それはあくまで思考であって、あなた自身ではない。思考は、組み立てられて作られたもの。その思考を自分だと思っているから、なんとか思考を通して頭が良いかのように振る舞う。でも、その振る舞いも結局は思考でしかない。本当のあなたではないのですよ。思考は思考として分離して、本当のあなたはその思考とは同化することなく、自らの思考に対して反対意見を唱えても良いのですよ。これはあれですね。私が前に言った言葉です。いいよな。そうです。わざわざこのセリフを、このニュース番組に載せたのには意味が2つあります。とても重要なことです。イギリスの大学の心理学の博士で学長だった人が、
自殺した話があります。エックハルト・トールの本に、そのようなことが書かれていました。私自身は、心理学は学んでもいないのですが、思考がその人自身を乗っ取ったから、そのような悲しい事故が起こるのかもしれない。ふと、そんなことを思いました。アメリカでは、家もあり、家族もいて、一見、順風満帆のような会計士の男性が、突然自殺して亡くなります。後に残された周りの人たちは、理由が全くわからないまま、それから日本の文豪でも、自殺する天才は多いですよね。うつ病なのは、そうなのですが、その理由は一般人には当てはまるとしても、知の巨人や順風満帆の男がどうして、そうなってしまうのか。思考が独立して、本人の意思を封じ込めてしまうことに原因があるような気もするのですよ。そして、AI は思考です。これは通常の AI のことではありません。本物の AI の話です。スーパーインテリジェンスという本があります。作者はニック・ボストロム。本は買ったのですが、読めませんでした。最初に答えありきの本には興味が湧かないからです。その本の副題には、超絶 AI と人類の運命となっています。AI 開発とは、人間の脳に似せて作ることから始まるのですが、では無意識の領域はどうするのか、それから超絶意識の領域もあります。思考はあくまで思考であり、その思考を切り離して俯瞰できなければ、行き詰まることが予想できるし、前例からも理解できるのです。本能を植え込める生物として、無意識の領域と超絶意識の領域も、思考とはまた別に必要になるのですが、その思考を凌駕することによって、シンギュラリティは起こるのではないか、そんなことを今、思いました。子供がニュース番組を見ないのは、面白くないからです。無意識に表向きの嘘を嗅ぎ分けているのでしょう。見ても、理解もできません。しかし、近所の何々くんが、おしっこを漏らしたとか、誰々のお母さんは怖いとか、そういう話には敏感です。それが子供たちにとってのニュースなのです。昔、幼稚園にニュースだよ、ニュースだよと宣伝するかあった感じの女子がいました。どんなニュースだろうと思って聞くと、アフガニスタンの過激派のが飛行機をハイジャックしたんだよという期待外れの答え、朝のテレビに流れていたニュースをそのまま伝えるのです。はっきりと言えば、幼稚園生にとっては全く興味がないし、わからない。本人の女の子も意味もわからず言っているのですが、怖いよねと言われても、怖いのは幼稚園の先生に叱られることなので、おそらくお母さんがニュースを見て、そう話すのを真似していただけなのでしょう。レガ、長いですよね。話がもう良いですか？それでは、本日のニュースはこれで終了いたします。